Halo guys, selamat malam. Kita mau bikin konten malam ini. Kontennya apa ya? Kira-kira apa? Malam ini kita akan mencoba mengincipi. Apa itu mengincipi? Kita coba merasakan mantapnya, dahsyatnya durian kupas montong. Mumpung baru datang, kita coba ya guys ya. Siapa tahu kalian juga pengen. Oke, ayo guys, kita mulai. Barangnya baru datang. Ya, di dalam freezer ini ya guys. Banyak banget. Bandarnya 70.000 guys. Paten. Ini barangnya banyak banget. Kita akan mulai ya guys ya. Kita pilih satu-satu. Wah, ini kayaknya mantap ini, tebel ini. Oke, kita ambil satu ya guys. Kita tidak ada temennya. Nah, ini dia guys, montongnya udah kita buka. Tebel. Kita coba ya guys ya. Kita icipi ini durian montong. Ini durian montong dari Singaraja. Oke, kita coba. Teksturnya menggoda, tebal banget ini guys. Masih dingin. Ini sebaiknya kalau mau makan kita diamkan dulu beberapa saat ya. Paten ini. Manis, manis banget ini. Enak guys, pasti kalian pengen ini. Tebel banget loh guys. Super manis banget, lumayan. Ini kalau di sini dijual bandrolnya 70.000 guys. Harga grosir lain. Mantap banget. Jangan lupa lo guys, subscribe, komen, dan kasih like video ini. Semoga kalian masuk surga deh. Ya, kita review kembali. Ini adalah durian